Имам Бухарис дийцина Адаб ал-Муфрад жайнан чохь. ӀатӀа ибн Ясара Ӏан Ибн Ӏаббасин радияллаху Ӏанхума, аннаху ата раджулун факъала. ӀатӀа ибн Ясара боху, Ибн Ӏаббас волчуьнга цхьа къонах веара. Факъала, цу къонахчо хаьттина-кх: «Инни хатабту имраатан», цхьа йоӀана тӀе захало дахийтинера ша, «фа абат ан танкихьани», тӀаккха соьга и реза ца хилар. Ша захало тӀедахийтича, шен захало вухадуьйхира цо. «Ва хатабаха гӀайри», тӀаккха со а воцуш кхечо захало тӀедахийтича цунна, «фа ахьаббат ан танкихьаху», цунга иза яха реза хилар боху. «Фа гӀирту Ӏалайха», тӀаккха шайн эмгаралла сов а яьлла, «фа къаталтуха», ша иза йийра боху цо. «Фа хӀал ли мин тавбатин», тӀаккха тоба дан цхьа а агӀо буй шайн аьлла хатта веана Ибн Ӏаббасана тӀе. Ибн Ӏаббас Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шича ву, Къуръанах уггар дика кхеташ хилла волу сахьаби ву иза. Цунна тӀе а веана, цо хаьттина-кх иза иштта цуьнга. Къала Ибн Ӏаббаса аьлла цуьнга: «Уммука хьаййа, нана дийна юй хьан?» аьлла. Къала, цо жоп делла: «Ла», аьлла, яц шен нана дийна. Къала: «Туб илаллахӀ», тӀаккха АллахӀе тоба де ахь, аьлла цо. «Ва такъарраб илайхӀи мастатаӀта», хьайн ницкъ ма кхоччу иза АллахӀана герга иха, АллахӀ хьехаварца, АллахӀана Ӏибадат дарца. «Фа захабту фа саалту Ибн Ӏаббасин», тӀаккха ша ваха а вахана Ибн Ӏаббасига хаьттира боху ӀатӀа ибн Ясаро: «Лима саалтаху Ӏан хьаяти уммихӀи?» Цуьнан нана дийна юй аьлла хатта хӀунда хаьттира ахь цуьнга аьлла. Факъала, цо аьлла-кх: «Инни ла аӀламу Ӏамалан акъраба илаллахӀ». Цхьа а Ӏамал йовза ма ца йовзу шен АллахӀана герга йоьдуш, «мин биррил валидати», нанан дика хуьлучул а аьлла. Нанас дика хуьлучул а АллахӀана герга йоьдуш цхьа а Ӏамал йовзуш ма яц шен аьлла. ТӀаккха и ала гӀертарг хӀун ду, хьайн нана дийна хилла, иза нанас дика хилла хьо, цу нанас дог оьцуш хилла хьо цу нанан. Цуьнца уггар дика юкъаметтиг лело хьо ала гӀерташ хилла иза цуьнга. ХӀунда аьлча цо дӀадайъур ду хьан къинош аьлла. Цо АллахӀана герга вуьгур ву хьо ала гӀерташ ву и цуьнга. ХӀунда аьлча: «Иннал хьасанати юзхӀибна саййиат», аьлла АллахӀа Къуръан чохь. Боккъала иза дика Ӏамалш, вон Ӏамалш дӀайайъу шуна аьлла.